jotono tei lamsokha ani channel o. Hwnkhe tabuk hwnkhe aguli thangnai tongo chwng. Ang tabuk aguli tongwi sinai ani logini hwnkhe bo khe para o no phainai, khwnano phainai bo khe. Hwnkhe ano tuni rini bo tini. Chwng tabuk thangna nai tonglaio, hwnkhe ta kaisa kok ang video rok tabuk aswk upload rok khlai manglakha, tamni hwnkhe ang ani bwsaini mobile bai mangsa video rok upload khaio, video khaio hwnkhe ani mobile hwnkha hwnkhe hamtaiya bwla, am bagwi ani bai hwnkhe khaijakya, am bagwi ang video rok upload khainani kisa late wngnai, bo aguli thangkha hwnkhe simi se ang video dajaknai. Hwnkhe to bono rok ang video bo daya hinwi khe ano support khaiya ta tongdi, ano support khai tongdi, ano logi ri tongdi. Hai kheno je tabuk ri tongma hai kheno nwng daily ri tongdi. Hwnkhe tabuk ongkhornai chwng nai tongdi nokno phunuknai. Chop paina thango bo tabuk. Lake. O kayam phaising bachai song bara. Bo girls boyjong gana phaising. O jaga tei kisa thangkhe malai sinai. Sok paikha bachai song bara o. Thang khai tongo. Tongo. Video ta khaidi. Marka thui talaio. Bo paisa bulo khe. Bus se kere, bus office thangjak ko, phaiya ko bus. Hwnkhe dara bai bulo simi se bara o. Thui tonglaio chwng bai, puro light off khaijak kha hinkhe. Iya. Ari? Tongni to tong kisa. Tongna, bo or nang tongna bo. Rang nale. Tori hok chakha. Are. Mosani dam. Koito tam tong tam nang ne. O ATM khosalang sini, ATM da tong. ATM mankha pai. ATM to kuning nale. Tabuk khe nogo thanglai nai tongo kisa. Dara songlai khe bazar, bazar hati khainani bagwi thanglai. Norok bai nogo thangma lai sini sini. Dogan o bathaklaijak, paisa laijak borok. Kom damni koi de saka. Ha? Nogo sok paikha finally. Watwi bo wai rwkha, chwng nogo sok paikha hinkhe no. Nogo sori gana. Nok ganani restaurant o thangnai kisa. Manwi cheknai hinkhe nokno phunukgani naitugwi norok ani video no paiya sijak tei. Chini nok ganani restaurant o. Kwtal. Manwi order rwphaikha tei naisingwi tonglaio sapai rok. Baling se bwle. Sakani omo baling bwle na. Iko omo baling ya ta. Amo baling bwle. Momo. Mama bose. Tana bagwi naising tongo. Sari nang boro. Cheno bwskango. Dogan kwtal khuluk tongmo. Chini order rwmani sokpaikha. Tak chalai sinai. Khai jotono chagani. O tini editing khainai. Twiyo kwlaiwi. Chabai laikha. Chabai kha. Dos isul boting ba ha to. Chabai phaikha ta khe nogo amo tang khai tong nokno phunukgwi. Tamo mairok chaya bai paikha, hinkhe belai no hor wngkha, party tamo tongkha tabuk, hinkhe tak thusinai, hinkhe jotono hor kaham.